Haigh, conas tá agat? Sa bhfíseán seo beidh mé ag breathnú ar an aidiacht tuiseal ainmneach agus tuiseal tabharthach. Ceartóidh mé na habairtí seo ar an scáileán anois, bainfidh mé na lúibíní agus mar sin de agus ansin rithfidh mé tríd na hathruithe a rinne mé. Sin an chéad cheann anseo. Bhí an bua ag foireann mhaith ó Bhaile Átha Cliath. An t-ainmfhocal foireann baininscneach, tá sé sin ar eolas agam. So, tá sé sin éasca orm. Anois, casadh bean dhathúil orm agus mé sa seomra mhór nó mór. So, tá an t-ainmfhocal bean baininscneach agus an t-ainmfhocal seomra, tá sé sin firinscneach. Sin an chúis go bhfuil séimhiú ar an aidiacht dathúil ansin agus sin an chúis nach bhfuil séimhiú ar an aidiacht mór. So bhí saoire iontach againn, buíochas le Dia. Tá an t-ainmfhocal saoire baininscneach ach féach nach bhfuil aon athrú le cur ar an nguta anseo, I. Níl aon séimhiú, nó ní féidir séimhiú a chur ar an I sin agus níl aon athrú eile le déanamh. Sea, seachtain mhaith. Agus anois is consan an M sin arís, is dá bhrí sin is féidir an séimhiú a chur air. So, cúpla rud á fhoghlaim againn cheana féin, díreach is muid ag breathnú air seo. Deireadh seachtaine deas againn anois. Deireadh seachtaine, sea. Tógálaí gairmiúil a thóg an cró breá sin ar chúl an tí. Tógálaí, is cineál duine é sin, an tógálaí seo, agus bíonn na focail sin, na hainmfhocail sin, bíonn siad sin firinscneach den chuid is mó, nó an t-am ar fad fiú. Sea. Agus an cró sin, tá sé sin firinscneach freisin. Anois, beidh na pictiúrlanna móra, anois tá sé seo san ainmneach iolra, agus toisc go raibh sé san ainmneach iolra, cailleann sé an inscne a bhí aige. So tá an t-ainmfhocal seo, pictiúrlann, tá sé sin baininscneach, so pictiúrlann mhór a bheadh ann, ach sa chás seo, mar a dúras, tá sé san iolra agus mar sin cailleann sé an inscne, mar sin ní gá séimhiú a chur isteach, ach caithfidh tú an aidiacht a chur san uimhir iolra freisin. An rud céanna atá fíor anseo. Tá siad seo ann go díreach le cúpla sampla eile a thaispeáint. Agus an ceann seo is cur síos casta é sin ar fhorbairtí Gaeilge na bliana. Mar sin, cur síos, féach gur chaitheas le cur síos sa bhealach chéanna a chaitheas le deireadh seachtaine. Sin de ghnáth Caithimid le haonaid brí ilfhoclacha, cosúil le deireadh seachtaine agus cur síos, caithimid leo mar ainmfhocail fhirinscneacha. Ach chomh maith leis sin, d'fhéadfá a rá go mbíonn an t-ainmfhocal deireadh agus an t-ainm briathartha leis sin, ní, tá cineál aicsin i gceist leis an bhfocal sin cur. Ach, sea, go bunúsach an rud atá á rá agam ná gur dhúirt duine éigint liom tráth gur féidir breathnú ar an gcéad fhocal agus ar an inscne a bheadh aige sin dá mba ainmfhocal ann féin é sin agus oibriú amach uaidh sin ar chóir séimhiú a chur ar an aidiacht a leanann an t-aonad ilfhoclach sin. Ní dóigh liom go n-oibríonn sé sin an t-am ar fad. Sílimse gurbh fhearr díreach caitheamh leis na haonaid ilfhoclacha sin mar ainmfhocail fhirinscneacha. Anois an ceann seo, críochnaíonn sé ar chonsan caol agus tá sé san uimhir iolra, dá bhrí sin caitheann tú séimhiú a chur ar an aidiacht agus an aidiacht a chur san uimhir iolra. Chéad cheann eile, tá sé seo mar an gcéanna, críochnaíonn sé ar chonsan chaol, sin consan a bhfuil I roimhe. Caithfimid é seo séimhiú a chur air seo agus an aidiacht a chur san uimhir iolra agus chonaic tú mar a rinne mé ansin é. Anois, leis an gceann seo, de ghnáth, míneoidh mé, nó míneoidh mé an easpa séimhithe ansin ar ball. Tá súil agam go bhfuil tuiscint mhaith agat ar an aidiacht anois. Sin. Seo gcinn chasta. Ó, tá an ceann sin déanta agam. Agus an ceann seo freisin. Anois, an chéad rud eile ar mhian liom é a dhéanamh anseo ná. Caithfidh mé é seo a bhogadh ar feadh soicind agus táim chun roinnt dathanna a úsáid anseo. So úsáidfidh mé líne dearg leis na haidiachtaí a mharcáil. Úsáidfidh mé glas le hainmfhocal baininscneach a mharcáil. Úsáidfidh mé dath gorm leis na cinn gorm. Chuir mé na dathanna isteach agus ansin scríobh mé iad seo isteach in aice leo. Ok. An chéad cheann sin, aidiacht. Dara ceann, ainmfhocal baininscneach, ainmfhocal firinscneach, ainmfhocal iolra. Ceart go leor. Agus rachaidh mé tríd seo agus cuirfidh mé marcanna leo seo. Anois, san chéad cheann ansin, ha, líne bhreá. Sin, sin níos fearr. Sin ceann, ó, gabh mo leithscéal, sin an dath mícheart. Foireann, sin ainmfhocal baininscneach, bean, baininscneach, saoire, baininscneach, seachtain, baininscneach, aon cheann eile, tuiscint, ainmfhocal, cur síos, forbairtí, go breá. Seans gur chuaigh ceann tharam ansin ach rachaidh mé siar chuige os rud é gur chuaigh. Anois, caithfimid leis leis an aonad uileachlach sin amhail agus gur ainmfhocal firinscneach é agus dá bharr sin, is dá bharr sin a chuirim an líne sin faoi. An chéad cheann eile, pictiúrlann, pictiúrlann, ní hea. Cur síos, sin ceann eile. Ainmfhocal, fir, an cinn casta a bhí sé anseo. Sea, sin go breá. So, tá sé seo á dhéanamh agam díreach sa chaoi gur féidir linn roinnt de na rialacha a phiocadh amach as, ó sea, as pictiúrlann. Ceart go leor. Agus feicfimid ansin conas mar a chuireamar i bhfeidhm iad. So, leis na cinn ghlasa, sin na hainmfhocail seo a bhfuil an líne ghlas fúthu. Bhí siad seo uilig baininscneach, agus dá bharr sin cuireann tú séimhiú ar an aidiacht a thosnaíonn le consan agus a leanann é. Anois tá sé sin fíor, fiú i gcás na dentals, agus an aidiacht ina aidiacht an t-am ar fad. Más rud é gur ginideach uatha ag feidhmiú mar aidiacht atá ann agus dental ann, ní níor chóir séimhiú a chur ar an D nó ar an S sin. Más rud é gur dathúlachta a bhí ansin seachas dathúil. So, dathúil, sin an aidiacht, dathúlacht, sin an t-ainmfhocal. Agus má tá an ginideach uatha den ainmfhocal sin dathúlachta in úsáid mar aidiacht agat, so, b'fhéidir saoire dhathúlachta nó rud éigin mar sin, más rud é gur sin a bhí in úsáid agat, níor chóir aon séimhiú a chur. Now féach anseo, níor chóir aon athrú ná H a chur roimh an aidiacht sin dar tús I. Níor chóir é sin a chur isteach. Aon séimhiú ansin nó aon athrú ansin. Seachtain mhaith agus deas. So seo chéad cheann firinscneach. So tá an aidiacht seo firinscneach freisin toisc gur leis an aonad seo an aidiacht seo. Tá siad ó, tá siad seo déanta ar ais agam. Ceartóidh mé sin anois. Tógálaí an t-ainmfhocal firinscneach seachas an aidiacht firinscneach sin. Ó, duine éigin eile ag iarraidh labhairt liom ar Facebook. Go breá. Agus sin an aidiacht arís. So, go breá, le tógálaí agus crá ansin feiceann muid go bhfuil siad sin firinscneach agus nár gá, nó nach gá gabh mo leithscéal, aon séimhiú a chur ar an aidiacht dá bharr sin. Firinscneach, baininscneach, tic. Sin nuair a thosnaíonn siad le consan. Agus má thosnaíonn an aidiacht le guta, ní chuireann tú aon athrú ar cheachtar acu. Agus ansin tá na cinn iolra, tá siad sin éagsúil. Feicfidh tú anois é. So críochnaíonn sé seo ar ghuta leathan. Agus dá bharr sin ní gá aon athrú a chur ar an aidiacht seachas é a chur san uimhir iolra. Ó, gabh mo leithscéal. Príobháideacha. Seo. Seo. Maith go leor. Príobháideacha. Baineann an aidiacht seo leis na pictiúrlanna seo freisin, agus dá bharr sin caithfidh tú an aidiacht sin a chur san uimhir iolra freisin. Is cur síos casta é sin ar fhorbairtí Gaeilge. Sin cúpla ceann eile ansin. Rud orthu. Anois, dos na cinn seo, cur síos casta, so sin an struchtúr firinscneach sin arís, agus forbairtí, arís, ní chríochnaíonn sé seo ar chonsan, cé gur guta caol í sin, an I, ní consan caol é, agus dá bharr sin, ní gá aon séimhiú a chur ar an aidiacht. Anois, leis an gceann seo, feicfidh tú gur consan caol an consan deireanach sin, an L sin, toisc gur an guta atá buailte díreach leis an guta I, guta atá caol, agus dá bharr sin caithfidh tú séimhiú a chur air ansin. An rud céanna atá fíor faoin ainmfhocal seo fir, so idir fhir, tá an t-ainmfhocal seo fir, tá sé sa tuiseal tabharthach seachas bheith sa tuiseal ainmneach, tá an riail chéanna fíor. Tá sé ag críochnú ar chonsan caol agus dá bharr sin ba chóir séimhiú a chur ar an aidiacht agus tá an t-ainmfhocal san uimhir iolra chomh maith le lena bheith sa chomh maith le bheith sa tuiseal tabharthach agus dá bharr sin ba chóir an dhá aidiacht a chur san uimhir iolra. Anois leis an gceann seo tá dhá S ag teacht le chéile anseo agus i ndiaidh agus ní chuirtear ní chuirtear aon séimhiú ar na haidiachtaí, ar aidiachtaí i gcónaí iad fiú. Más rud é go raibh an, go raibh fir dathúla i láthair nó rud éigin, ní chuirfeá an séimhiú sin isteach ansin, in ainneoin gur consan caol an consan deireanach seo agus in ainneoin gur leis an ainmfhocal sin an aidiacht seo. Ceart go leor? So tá an, tá an S sin agus tá deireadh agus ansin. Tá sé sin ag baint an ag baint an tséimhithe ón S agus ón D atá ag tús na n-aidiachtaí pé aidiacht atá ann. Anois an chéad cheann eile nár chailleas an ceann ansin, níor chaill, tá sé sin go breá. Tuiscint mhaith, so sin cineál filleadh ar tús arís. Ceann baininscneach, ainmfhocal baininscneach, gabh mo leithscéal, agus sea, sin sin. D'fhéadfá a rá gur aidiachtaí túsphointeacha iad seo freisin ach ní bhíonn séimhiú orthu sin riamh, pé scéal é. Ná bí róbhuartha fúthu siúd. Ach go díreach toisc go bhfuil fhios agam go mbeidh daoine ag breathnú air seo agus ag rá gur aidiachtaí iad freisin. Is gearr é sin a rá go sciobtha ansin. Ná bí buartha fúthu go dtí go fóill beag. Ní hiad seo na cinn chasta, so féach go gcríochnaíonn gur go bhfuil an consan deireanach seo go bhfuil sé caol. Anois níl an I díreach in aice leis an gconsan caol ach níl aon ghuta eile idir an consan sin agus níl aon ghuta eile idir an consan sin. Agus sin sin go bunúsach. Agus leis an gceann seo, tá consan caol againn, ach tá an aidiacht ag tosnú le guta. So féach go bhfuil sé cosúil leis an gceann seo. Nuair a thosnaíonn an aidiacht le guta, ní gá aon rud a chur roimhe, ní gá uimhíseáin, helle nó aon rud mar sin. Ní gá H a chaitheamh isteach díreach toisc gur consan caol í seo nó toisc go bhfuil an ceann seo baininscneach, an t-ainmfhocal seo, toisc go bhfuil sé seo baininscneach. Ní gá aon athrú a chur ar an aidiacht a thosnaíonn le guta. Mar sin, is féidir linn riail beag a scríobh isteach anseo. Ó, ní féidir sin a léamh. Consain chaola, cothrom le séimhiú. Ceart go leor. Sea. So sin. Sin sin. Sin díreach breathnú sciobtha ar an aidiacht agus tá súil agam gur chabhraigh sé sin leat, b'fhéidir, na cineálacha ainmfhocal éagsúla, éagsúla gabh mo leithscéal, a d'fhéadfaí a úsáid sa tuiseal ainmneach agus sa tuiseal tabharthach a phiocadh amach agus na rialacha a chur i bhfeidhm. Tá siad seo uilig i gcomhthéacs abairtí agus mar sin de agus tuigim go ndéanann sé sin an scéal níos deacra daoibh agus sibh ag iarraidh a bheith cruinn. Ach tá súil agam gur chabhraigh sé seo libh. Fágfaidh mé ansin é. Go raibh maith agaibh as breathnú ar an bhfíseán. Slán tamall!